Biz Kazak mal bakkan elmiz. Eşkimge soktukpay jay jatkan elmiz. Elimizden kut bereke kaşpasın dep, jerimizden şetin jau baspasın dep, nayzasına jılkının kılın taqkan elmiz. Düşman basınbağan elmiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu Kazak eli yasasın. Жер бетін жайлап берісіпқан нәубет жойысын. Я Раббым Алла, ата-бабамыздың қанымен қорғап келген жеріміз аман болсын, жастарымыз аман болсын. Осы жастарымыз жасай берсін, Қазақстаным жайнап өсе берсін. Амин. Я Раббым Алла, амин. Elim degendir kamın, jegendir adal, öründür namısı kaynağandar. El üşün, ar üşün, hayratın kayrağandar, Kazak'tın bağı üşün. Saktan alaşım, imanın, jiğanın, bayqa angalım. Jartkılar janaşırdı, dostkılar jamandı, əzazıl ayarlar var, ayırar aramdı. Барында сатқандар қою үшінде тонында арын сатқан құлданған санасы ел мен жер бізге аманат алаштың баласы рухым кешегі қайда қазағым қайда барасың мұңым сен жатсам тұрсам жанымның ардағы бауырлық бірлігінде бағыңның орнауы Дедим же мен шериңе тәрүн болсам деп ем бұл отты қуатты шыңыңа қонса ерлер қырандай мұратты күндер өтер жылдар жетеді бәрі кетеді жалынды жырым қалар жаныңды тербеген алдаспан айбарлы жыр жауыңа сермеген асыл елім сүйеніш асқарым қайсар қалпыңнан айнымамынларда бір айбарлы асқағым жауыңа мұңарта бер серпілсін аспаның серпіліп көк аспаның сергісін санасы. Ассалаумағалейкум алаш жұрты. Алтайдан Еділге дейін, Есілден Ертіске дейінгі аталап ұлан қайыр Қазақтың жері. Осынау жерімізге кімде кім көз алатып қарайтын болса, өз қанына өзін тұншықтырамыз. Дос болғанға құшақ ашар туыспыз, қас болғанға қиып түсер қылышпыз. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ел мен жер бізге аманат, Аллаштың баласы. Ел мен жер бізге аманат, Аллаштың баласы. Бұл челленджді Қарағанды облысы Шет ауданының барлық ауылдарына жолдаймыз. Рухты көтерер челленджді қолдаңдар жігіттер. Алға! Алға!